imbang nga rebita yung aming kakabsat. So adalang ko matikayit ko nga aminin kada kayo kakabsat. Sa apel ako makitang kayo nga manggugura kanyak. Awan iti tawag nato yan, awan ti gurgura yung kanyak nga nang ibagbaga kakabsat nga aga product. Kapag paiswanan na gamin dahil kakabsat ka agpa siya nakakabsat kinapintas nga lugar hana nga gabrod kakabsat. Sa apel ako makit tanggapin nyo nga hanggang ko mga nga manggurgura. Di kapag paiswanan natin kakabsat ket dainang po nga nang tultulod kanyag iti airport ket handaan mo kakabsat nga isurot ko isuda ijay papanak nga lugar. So dati da ni kakabsat ni on nakaturog da pa ini nga agur-uray ni kakabsat 6 AM pa iti flight mini nimhandam mo kakabsat nga isurot ko dainang amoy dagita ni ata makikita yung dagita luggage me dagita kakargami dita nga bag tammo da kakabsat ket badbadok lang ti nakakabil dita hindi da ammo inikak iti badbado da inikak iti badbado da nga ha limit handaan mo da ito kakabsat. So makita tayo may reaction da nga agsakay iti aeroplano mapan iti lugar nga napintas. So prank lang dahil di kakabsat ang mga imbagbagatay kapag paiswadat din nagnaganap ni takwa kaya may mga isurpresa isuda kakabsat tanuans ngayon bagami gamin idi mo na nga mapantiti kastoy baka damdam akot handa mapan nagaduti rasrasundan da amumiten no diti bumakitin ket handa mapanawan ti balbalay o nagbantay ti balay kung nada. So in limit mi talaga dito kakabsat. So permiti ragagsak iti riknak tatal lang nga maramid dito iti tatal lang nga maramid ato kiniinang ko kakabsat nga nabaybayag nga arapaapen nga makaapan iti dapintas nga luglugar. So tatal lang nga maramid dito kakabsat tadi ubing nakpay ket amoy mitten kay marigriget ti pinagbiag me do the feel trip iti ubing nakket halos na makaapan kakabsat. So tatal lang nga maramid dito iti pinagbiag ko. So abagan nyo kakabsat iti papan me. So, kita megan ata yan. Ay, ang lapit